Oboroso bw'umugusi. Mancho murigaria chinsa isato chia bono botuko chia butokira so botuko begabu gatatu mutinyo kyanda mwako yiga ho 2025 ngo kwarigania senchira ya bene ryonko manye asobo ikirano aya ayenekiwe ase ritukeriga nchenkoro kwa Clinton Ndigi hegati ya bari bakombata sia kuru ase studio ya kabere to wasabo karanso ike kurbana oika omwerio baigo mwancho murigaria sebonsi bari bakobwatia hama ya kuru ensoko chinsa isato kuru asensemo yemitandao Facebook na YouTube togote bakaribu sana tosanga senchira yubo ikirana sengen chamaya kuru ensoko chinsa isato achakira bono. Mancho murigaria karibu sana hedine nkomanya senchira yobo ikirano korinde toragendera bosio nkomanywa kurwase hobo gatagati bomocho Nairobi nigo hobo sombi bwanyare ko babugo turbanigwa asimargoba yarero embura yature enyinge ekegima yeya enekire go turbania hemeroberio yobo sombi igobonsi bali bagutumeka chipara au sobo gatagati bomocho Nairobi nechinse mochi yetanene chinga kechiga kwa nyare ko ba ko gosabwa na kuborigwa obe maiso hasikeri buna nigo embura enyinge ya enekiwe na boige negendrete ko enekiwa ase chinsemechiga ase okurobikana kwa bananchi na boigo chigari ko gendrete korenta umuchando ase obugatagati bumochi o Nairobi mwanchumo rigeria ase kekega tokubanywa bono nigo embreyo ya nyarko bage ko enekia guturbania obasombi ase bono banyarko bakorwa hogosabago cha ase bonsi bali bagotumika chipara au na boigo bali balengete gotumika chinchera chobasombi ase maraba baiga banyarko bako ba maiso na kuirenda kubwatakana nembreyo enyinge. Mancho murigaria togotikana na yobono togoso asorobotiro kubwatia se eamate ya Nelson Obere kurwa se kenyoro Kenya Nsanda imeyo ward ya township ensemo bunge West Mugirange county ya Nyamira ni gobono ritukori yarero ya nyare ko bageko nekia homo ichano homonene kero oboroide bukagaira kobo bokwambukira ruro reria kwa retiro bobegento keirere abana baya babere gokwa ase okubwatania eduna bere bo myaka 15 na boigo horia umanyakane una Clinton gasora bo myaka 13 uyo na tikori goro nigo bakure ase nchireyo nigo bono barure okuboria gochia se eamate gwesokia kubakonya kobeka amochibesa chiribu chimi bere na 50 heri family yo egende koringori gwa bonsi kumanya umuchando yo muri kito Steven Nyariki agotumanya senchero yobwekirano
ikebutse homorero riokiri komokangati ebiorokeri bigotoro kinga borombororo hasomo Nelson abere obo nabu hobo ina bwa Clinton gesora bare nekebutse keiga nigotokwariganirwa nembera erembese aiga nigo Clinton gesora w'imyaka 13 ayenetiwo abu igora aramisi matuko make hayetire Edwin abere w'imyaka 15 nigo nera ayenetiwe asogo kwa sama kweri abwekaine no mwana omwabo Clinton njebunandiga ningichanta sengenjo nkonyora abana biya nande nakora kibachaka kurwara kuwa mono buno mwana Edwin achagete kobimba akakera bimba nkamwira nyagitari Nyamira kurwabo agachaka chekibu akanyora narwato muchando bwichinyi kurwabo akairu ngamutumushira Eldoret nganda ngamulenda akabaga gusira nande bayigo mwana Clinton obere gakubwatie muchando nande namwira Nyamira natumirwa Eldoret naro obere gagusira nanje nabonde no muchano munne asengencho ngonyora abana yatuko muchando no oli okonyora abana bananje ngusaba Mungu atisielinde bachekibu onyo muchando ikoro utangu mapema barayanga ba orkiji saini anga abana batatu ono yo mobo mbwatega iga numuro cyo osikori no chimboto kya enchiringiya nabo kone saini nakore gike neroro no yonde iga nabo osikorigereya ne abagwate saini iyo so igo mwana uyo kararu arenchire iyo agasira after twa drainirie family omwana onde chiwiki angeisa to chaelire nera akarware njere ngamuneyo akagenda Nyamira akabari vadi Eldoret na ndo moeri agasira omwana uyu naone netigwe litukoria igoro itarikia yemo omotinyo 10 omwaka uyu bororombo amonyene yamatecha nabo saigo efamilie ya iga nigere no borrobo nene ebiorokererio byokubimba chimboto na kobo monyenganyengu nigo bigendete kuyorokia asabana bande abatigari kwa Nelson George abere inche mbwatho muchando abana babere bakorwara na gusira ase diruse nianke sana igonare gusabanga na bacho korombara iga na barabo kora bachakire korokie tisaini ngabuneyo bacha kabona wiki bagotwaro ukinesi bakonya bakorosarosa kwanya babimbire chimboto nigo efamilie ya iga iganetie erobo Emilion eriogocha komorekwa ne report yo munyagitali yembwatega iga munyagitali Dr. Angela ogendi nigadwa tubaise twakora omwana o postmortem abana iga batigarete iga bakorerwe a check up nigo MCA we ward ya township Moskedi ukimasira asiori rero asokwe familie yo chiringi chiribwe 20 eryo gochakerio umuroberi oyu hase abarayi bande basabiro kwesire amatebene yagi masira kuranteri waka yagi masira to bwate kuranteri waka 2027 toka na tu ata wadi yagi masira ebinta to koleire na bana ninje tiko rusingombe ano se ibisirini nduna kina botoko rubirie biketo bwate akyo ndu yagi masira mare kumesabera baya bangina eri buisirini kiaye no kirega eri buisirini media dil na nje nkaire katambukero kyo koliyo mu MCA dio kyo yagi masira nganyora arenge asamatanga alenga ali mukomoni ekaro na mukwanira agataka very serious action agachabwango paka nyagitali akaire action yoko baligeria ambulance ekairo mwana paka ali asenya gitali ya moiteaching dando no oli okonyora abana bananje ngusaba Mungu atisielinde bachekibu onyo muchando ikoro utangu mapema obo nabu hobo ina bwa Clinton gesora omwana okabere oyu orwarira senjire yu egento kyagosereirie familie ya igabene nigo bono basabire obokonyi kuru abarayi ao ime Nyamira ko bakonya herio kwene kingango manyabare mburoire kyobo kuru kenyero kya Nyansanda ime bunge ya West Mugrange county ya Nyamira ridara Nyarigi Steven embunde tukoskabosio mwancho morigereria obwaba nigo bwabwa atababenyi bekenyero kya riribe ikigotoka ime bunge ya Bomachoge burabu maiga yokonyora omubere
bw'omusubati oyo tamanyiri korutire roche koregetirianda ase kagaire buna nigo aitetwe na korentwa ase ensemeyo ase bona bamenyi abo banyare ko babakuru kuboria gocha ase serikali echa kyobotuki erikomanya ningo oyenegetie hegekorekyo Dominic Onderi agotumanya senchero yoboikerano na kororeke koruna iboretwe goike miaka gakyo monene one Yesu bwa Abaisiraeli gakyo bakoretaya Yesu arambara kabaka kwa munore moyo omonanane abamenyi bekenyoro kieriri bekenyore ward yabokimonge bunge ya machoge barwe county ya Kisii ababo kirege korege tare kyabo tambe maega yokonyora omubiri bw'omusubati yomo koruture roche korege sogono yororekana gutwara chinkoma ase kagere muna nigo omubiri yomureire acid igento bono kiaretiro bwoba asaba menyi borogongoro iga twaboka mambi bukiete buya kero omonto ore gasi yae sinsange saa mbiri iga twanyore chikura ata abanto bagokura twachire koba tokoenda gochiororo twanyore n'omubiri bw'omusubati obekire roche bono gwikire iga ntoramanya ning'o lakini ende kia serikali eranyakora ochunguzi komatore ning'o ase obweng'e twakumini sana korega kone getotanya ase moyo ekenyoro eke nya tokominyoka sana abanto ase obwonge twanya tokonyora n'omusubati oyomo nyorete gakora rocha amagena iguru nabanyorire kaitire atamanyiri twaminyoka gochiroche twanywa n'omusubati oitira akabekwa ase amagena iguru omusubati oyo gare bosatabeke irianga nonya neyemo nonya nerienke musubati oyo igasambire aumureire acid paka agasaboka paka chimboto amaino na bale isikoiga korengana n'abamenyi borogongoro iga nige kagere buna nigo nyagosira aiteretwe asanga no mobere gokobo gwikasa yaiga igento bono abamenyi borogongoro iga bagikire kubwatikana n'echingoma chiri barora aso mobere oyo iga naende kero konyorigereri nabo korora n'omubiri onde erorentwa kiagera asaya ninchera konya abantu ngweta barororo mubiri onde erorentwa omosubati ore bosa pi okorora n'omubiri oyo ite tukare tari bono itwa konya aba mubiseta ase bono barenta banyo dambu gaiga bono naintu twakumirie kenega kone twarorire kenene sana abantu ramumayana ning'o bono igo twenge gosabe serikali eche kora uchunguzi tumayana oyo ning'o kinga kana kiaka waito mwana bwa mato nyako waserete nkwere kamareta gaki moitera tambe mokobe gocha ngoyo manyeta soba serera gakoba abantu bonsi abasabiri kubwatera namo nabagambiye rikomanya ase omubiri oyo igoru nabo gokonya komanya abanye n'omusubati oyo iri bakonye amataya sokonyora omwanchobo asebo igo basabire oborende komentwa asaya iga security netakeire okoranga security nere sase kenyore keiga na no musubati oyo gosira kwa yokoranga taramanyi sobo ngai ande taramanyikana nga no rori oyo igo bonekene gokumya kone kwa beira iga abagambi na abagambi abake na abanene mubwaterane tumanye nga umuchanda no rori igeto musubati oyo agacha gotoka kare roche gaiga ase ngencho yo gosira kwa gotamanyikani ase nchira yo botutukano abantu bekenyoro bari mwensi tiga abantu bamanya mangana ya onsi koru jinse mo jonsi agero musubati oyo yamanyu kosobo ngai na ande no rori oyo yakora nabe konyora nga no muntu orusia satame ande okorigeri kwa nkoringa okorigeri goito nkoringa okoranga yaitire ya bagambi baita babare yange na intu asenka nyasa itokomora anche motokonye mobe mogotara ase munaya rero twarorie gekone na utoranyore ngana ande kende ke utikokorekana tutamanyiti maigaye koreke kigo chani gaba menyi borongo basabire serikali nyar koboke okoroboskiwe asenchira bongeri komanyanga ningo yore toroche gaiga na nambarbia bakorete koreke na komereta soro choroiga na seki banyara ko bakomereta asaya iga kuripoti gateni kya namba mugen soko TV kurugega seke yokiriri be kenyorke utoka gaiga se wodi abokimoge gege bunge amochoge barwe county ya Kisii reterane Dominic Onderi Nyabuto Togoskabosio mwancho murigeria hekiombe kigetenere topo chori ni chimbebe aiga Kenya horosagia ruense moye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira nigoritikoria rero yatwarege ikarona barwanire kuri wodi ya Nyamaiya hiryo kubeka hemeroberio yogochia kuikirania amasakara eiki egocha kwenekia hayo no returning officer wensemeyo Catherine Chepkerui nigobona atebirenga nigobare tayari bosio bobo chorio boke obokagire kweneki omotinyo gocha Muske Richard Munyancha huyoro yomo bwa bare nekirenga kyogocha korigia ekirogo kyobo MCA ase wodi eyo nigasabiro morembe asabarwandia bande bonsi bogochi bosobogocha kweneki abuna chi campaign echigo chaka ekego chango bachire chyo morembe Steven Nyariki agotomanya senchira yobwekera
Ekiombe kiobochori ne chimbebe asoro sagiarwa West Mugrango ya Nyamira ni gorero ichuma giatware geikaro na barwaneria bekiro kyo MCA kuri wodi ya Nyamaiya bosio bogochia koirania masakara abo ewikiego chicha gakwenekia yo mu bisomo teneri wa IBC hime ya West Mugrango musubati Chepkuri Catherine ni go asabira omorembe hasobochori oboboke. Chepkirui Catherine, the returning officer for West Mugrango constituency, preparing for the forthcoming by-election for Nyamaiya County Assembly Ward. And today we've just had a meeting with all the aspirants in preparation for the candidate registration activity that is coming up next week, that is on the 8th and 9th October. So Nyamaiya ward has attracted so far 10 aspirants. Asamari dhangoro kono le Richard Munyancha Nyamaiya ward lero neli tuko linene asende na aspirant bonse bako likorwa ward ya Nyamaiya ward asenjo lero ntwarangire tune tume ya uchaguzi IBC ya Nyamira no twakole kurwa emambia bono gotebigunga ingitobwente okora elinde tomaja kwirania masakaraito ase kero ya ume uchitariki ne jinsa chia ya jakwirani wageranya sambu ya mono sengenjo atebigungira ni masakarane tare 8 saa 9 chamaro. Richard Munyanja kurwe kiama gia chama cha kazi ngati ya barwaneri baikirana asege karekyo asasa biro Nyamaiya komwa magoro kobo mu MC obo dokole campaign yo morembe twenda saba na inchi no morembe tusabe chikura no morembe erinde twake chikura no morembe naende na gokire senjo mbato tebinga babe free and fair asikiro yomo ukubuli ucha asobo choliwo tali nambono ngo chiko chaka Abanyamaiya mbamaite naberamo na borobo kurugese ekerogo Nyamaiya ward getikara ke vacant. Munyancho yobereka gotara n'abamenyi ba Nyamaiya asokwirani okoboko anene mono asogosira boro kiwe 15 asoko basomi kwabosa okorosia chindoche hamono kubeka chikambi cy'ubugweni cyabosa igare gati yerombe heriere bosi asogoche kwira chikurechyo atabana ngo sponsor bari school basoma abana wetani 15 ngete full scholarship wanda togosoma kuru Nyamaiya ward na rosiri chindoche asenge asabantu baito bakunywa manje nanye bakunywa manje korunse buna chiombe lakini arose chindoche nande nabekire example kialingo chiokora na lete free medical camp asama tukatatu abeka miruka abeka Nyamaiya nege sieri koro kinga asama ngana health lazima abantu baito banyora maliogo ase dispensary chons isan igo chikambe chirange kero barairania certificate cyabo immediately kwa ni masakarao kwa very clear the candidate unanje wo chakera tare 8 hopefully saa 9 na nusu saa 10 na nusu ya maragoba na njeri okole campaign na ende tuate uji campaign jiko korumugaso mpaka saa 12 ya maragoba korumsambili chama mpaka saa 12 cha maragoba abarwaneri komingati yabaria baria serombe yo kuriye kerogo kya Nyamaiya asobachori obokebora korekana umutinyo go chicha korwasa magacho yechimbebe no bochoria Nyamira literanyariki Steven Embunde Tukuskabosyo mancho morigaria nsemo yaba onchoreria abakabake ane bari bakoni binto ao kubwatara nabamwe abakuru ase sector ya matatu nigo bono baesokirie heriokurwa hebirengererio byabo igoro yogo konga kubugima nigo boigo baesabire serikali ya county ya Kisii nsio boraibwae mugavana Simba Arati kwango yemeroberio yokuba bonchoreria abo abakabake siro gwetera ase emeroberio empowerment eriogosira bakonyeke kibugima weekly forenge agotumanya senchira yoboikerano abonchoreria bakabake kurwa somo chibosongo ningo besokirie ero kurwe birengerero byabo igoro yokonga kubugima bagokwana ne nsoko TV mu basolero nigo abonchoreria bo anakigima bali bakone bintu ao amana bali ba sector ya matatu nigo batebire buna obugima nigo bwakongire mono abwase batari kwenyorera ekibakori asobwango obwenge twatwarire obakongo Kenya ye twaroche nga twanyorire omukombosi lakini bono nero totindekire pi
umuchando ora se serikali number 1 umuchando asoberete nchege tote kurira buna bone chai ya bantu banyakora siringi 10 abanya biashara buna torega ndobwati choice togochi echogo ya tangasunga governor nayo mutangane number 1 tato minto ga kyo mugambi na etusigete na haye tuwaete kirugo maburi otoyete ga naro tukuigamira ntagete gukuburi go mugambi yani da city meaning nchirate yora torosari echo ananake niko bayamachira serikali yensi ya Kenya ensi oburaibu aye William Samoei Ruto asokorwa chira echio ataranyara gwikirania asekerengo kigoro wetera asmopango ye bottom up egento tukumeti tono gata to umati tabangi na baitu bari bate tunga bottom up bagate bunga chibesa mama mboga ngamba ekuchibesa chibakonye ngamba ekuchibesa mkobondo ndogo bakaleta usena asura ona bangana bajane getano one chimesa muri gereti achire busa batebire bune bintu au ebya serikali ya Kenya kwanza yali atire buna sha nigo bitarayikirania amagani abo ikiagera nigo ekogania chibeza chinyinge kubwa NHIF yarengeo abu ase baganire NHIF eranigwe torete ire gento gekorukusha sha jinyagitari okogenda gwaserigwa gwatebigwa kanose no mwaka omogima omanya gochaka kurwarigwa abanyagitari bagomete kirase mbana gwakanwa abali muchi university bagomete mbana gwakanwa yani eto kumetinga Kenya kieje tore olengana ne serikali ya county ya Kisii inse yo mugabana Simbarati batobabunango tiere kobeka chibesa chiri chiarenga chibasari echo chirachi gutumika korwe mekobo asabo nchirulia bakabake asomorobelwe empowerment nigo bono bayeganire serikali ya county ya Kisii kwango yemerobelio yo elie bakonye nare ko request kabana kagwate baterende chibesa chiga igware go empower bangina babakorere biashara. Why can't you speed up what I HBSH? Then the tokore biashara egera abana bagende ji school na rero baseli kuno bara ngakirende tware ko ganio kuya korwa sore ne MCH yao chibesH gachiche go cha store bwango igarenda bangina twakanira abana baito ji school nabo igo ni kubanyarako bakoraga emerobelio ya serikali ya Kenya kwanza ya empowerment asikali bakote babuna chibesH bakwegwa nigo chire chinke nabo igo kone bikundi bikonywe asenjire bwenerete elio bikonye kem tumemba babangina moko basiringe 20 barabangina 100 babaga na 2020 igo muremba babangina aba etera bangina chibesH stage aiga nabamura baito bakonye bintu kasi baechibese bikundi mwata babando 10 mwabairwa 50 nabasaya bono nigo basabire serikali chonsi kobenyora asenjire ya bene abwase basabire basirwe bekinie kebogima murai Simbarati nabwate nchiragete yogo tonyora bono bunanjega ninsomeretani mo health and production nisekonyora ebintu nkali masike west none chingoko gosebi susonyora basaya gete 510 tomerane takole gasi na indutoira nichibesa se county nyatwale koirani lakini in the meantime to are very empowered. We'll appreciate you so much Simbarati. Bono ekere birengero bya rurwe igoro yo bakora rubwe serikali nigo yatigera sabarai au gokora asaba konyara elego sira abamenyabwo ingo reporter ya Ensoko TV kurwa gasobo gatagati mu Chibosongo county ya Kisii Eritreane Wycliffe Orenge Mwancho murigeria totigarita se county ya Kisii siasa nigo chene kiwasa matanga yo kumwenia Joshua Onderi oyore mumuruma boyo kabero mujumbe obo machoge nyagosira mugunde nyeni ime yekenyorogeto neke gotoke ward ya Bombaba ebunge ya Bomachoge borabu county ya Kisii negati ya bana siasa abo baikirana bakorwa mono yo kabero mujumbe bo basuba tese county ya Kisii amoske Janet Ongera hamwe negati ya bande nigo bono banyara ko bakoboria abana nchikurase chiseme chugwe soke asobonge abigo ko mwaho koboko moske Dr. Fred Matiangi haseganga yayo go chakorie kerogo kyobora ibwense tuanyol murayo ngaini nero koligie kerogo intu ababisi tuamanyore angoro kuma Fred Okengo Matiangi the 6th moranje mwanja arutwa matimo gusiga iga mwanja mungainwe motebi ngengombe elia trakama twespia togotenga guchase safari yemo yo muske Dr. Fred Okengo Matiangi because it's 25 years down the line kwa buomo sikenya chaya arenga chitiko muri president asisi ya Kenya na inde bone gatuanyorege sicha geto gyasichire
kekoro ku Fred Matiang'i gokwenda Mombasa Matiang'i gokwenda Kakamega Matiang'i gokogenda Buruya Matiang'i igaigabo machogerendi ase chikura bone ganto bwate continuous voter registration abanza waregaiga ndocha abangi kabisa ongo basa mubwate chikura na tunyagote banga Matiang'i ndomubwate onye tobwate ekura bali bande bagoisogo wetana bago tobwate chikura. All of us where we stand, please let us have our votes. Integese Matiang'i asoka egurubaro ya bachoka naende ndocha ngatwaye secret chikadi chesikura na rito abeke Matiang'i ekerogo wesabano ndonya korutaga igabusaigo chikura chigoika tosigo karaki waka wesabano tobaminto chikura chikara tukubwatwa mwanchira ngobwata tole twensipi abantu bagweta round baje baikaranze semori babarangeri babatenju to bayikibasa mo kubagana mwanya oranziringo 50 kilomondo lakini bantu abo baliko ganda bakwanira igoro yechaye akende Togoska bosio mwanchomo rigereria bune nchira yamo yogo sira chiseme emeyense ya Kenya asenchira yebitabo nigobone kiombe kyaba Kenya abamenyete ime ya Minnesota ense America kebanyekene buna mkida asentunde yende nigobona bayesokire na kuona nebitabo byogosoma hanemono biri mirimo yechi science go chia sechi skuru wetania hemeronge 5 choboroso ne chia secondary ime ya St Paul's Teachers Training College ense mwanya bururu county ya Kisii tukoria lero korengana na Silvanus Achuka oyo hotendrete hobwena nigwe bitabo ebyo asiri baga ryekyombe kyo kya mkida nigobono aerere obya waba Kenya bamenyete hisko yense haso koirania okoboko asekenyoro hegati yaborkia abo banyorere bitabo ebyo nigobono bakire kyombe kyo mbuyamono na kuboria bagendere gosira chiskuru eriko kina hebirengo byechisemi imeyense ya Kenya kuna Bethel Machini agotomanya senchera yoboikirano Mnenchiremo yokwene kinga gwirine barokoboko gochase ebinyoro nigo bali bamenyete chinse cha Minnesota wetere kyombe kyabo kya mukida banyakobo bakwene no bokonyi bwebitabu gochase chiskuru wetani 50 chesu kondari na wigochirira cyoboroso na ekero kwena na ebitabu ebyo gochase abarimu ne chiskuru nigo Silvanus Achuka oyoroyomo bwabakwaniri ase kyombekyo anyakabaga kwera obyo bwekyombe gakwirania kubako gucyase ebinyoro abubya mukida yene group asa ba brothers and sisters bali mumbu bebekirama asokwirania kubaka ase kenyoro back home Kenya so ibitabu byarana ni tali mara limo byarana ni umarange so I can't count yara enanirwe miaka yarachire kurwa bumayega ande bona iga skuru ndoche chigendrete comment like now bibono to kwena na lero there are 38 primary schools where each banyolde bitabu chi box 10 na 21 secondary schools whereby each getting 11 boxes kurengana negati ya barimu banyora obokonyi bebitabu ebyo nigo bona banyako bakoteba nigo borachi gokonya andemono asa masomo ayekerengo gya CBC na bwigemero birende litangani na bonto getukoira libageri koiraneria our donors ngambi yamona singinje ebitabu batwa se chiskuru cheito muna tomayete twensi CBC muna yachire ntwegendete ngebitabu ebimbi tokonya asinginje yogosukia umufumo mpya wa CBC. Here actually to thank the donors for their support, the Minnesota Kenyan community. We thank them because of supporting actually the reading and the book culture. I think it will be very beneficial and will be very supportive to the children. Ebitabu ebibarure nabo biranyara gokonya abana esokunyarago gosoma amang'ana na kunyara kulika ikiara abana abange isengaki igamba likonyora engaki engiya yo kunyara ko kwegera gosoma na no kulika buya aseno nabo bona baroko bode gochase kyombe kwene kingango konya kere botambe nabongo sabanga naende abu bato ebitabu ebi tibatigera abu naende bagendera ko to ebitabu binde
na bintu binde biratokonya ase eng'encho ya okogendera ase amasomo aya. Nao moerio pi nabo ngoiraneria Ensoko TV yaito ng'a mbiyamana ase eng'encho ya ogocha gokora coverage naende mbiyamana ase eng'encho ya okoira amang'ana aya isiko egere tumanyekane ntore nokogania twaigwa omosaada. Thank you very much. Kwakire buya Ensoko soka na gutema kuraria ring'ana riranyare gokonya abantu bandi. Negati yemiroberio ya nyakobage gwikirana ase skuru yo kwena maigiriro gocha sabarimu ya St Paul's Teachers Training College chinsemo cha Nyabururu bono ikiombekiga kia mukida ekio kia bakenya bamenyete mense ya Minnesota nigo bagwesoke na kwena no bokonyi webitabu cha skuru ao choburusi na bweche secondary mense yetu ya Kenya bono nigegati ya barimu banyakoba kwiraniria ikiombekiga mbuye mono asogo sirwo kwiga egere banyakoba bagukine birengo by'ekisemi imeyensi yetu ya Kenya. Kuripotiria Ensoko TV kurwase skuru ya St Paul's TTC imeyanya Bururu county ya Kisii chini gongoro kwa Pethuel Machin. Mwanchumu rigiriria chidagika 30 deyemo chia utokire igoro y'echinsa isato chia bona botuko inanse mentangani ya mayakuru Ensoko chinsa isato toskare kurenanda sensemo ya kabira sege kagetari getambe yandre gokumanya. Eye Ensoko TV uboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneri kurukuru. Tunapofitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Abakuru nigo bakubinera iga amanda na irukaine onchonga gatame kworo kimaiga kayibwate igonaki abanda nigo babanaine kobanyoranire abanigo babunete umusubati oyo agesoka lisangwa kworo kiesegi. Nuganite skuru asomwana arakora ibya asamasomo nechikosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yao emerulito nige kogenda namaganyo a CBE nguruturo bosombi uburaro nabuigo nechilaboratori nebirasibito nebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Anje Dr. Stanislaus Misati, Inje Director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nko bakram yamona saba no moko na turetera. Ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagere skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso.
asamange twakire simia se namba 0722 734583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Eye Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Mancho murigeria karibu sana hasa nsemo ya kabiri ya mayakuru ensoko chinsa isatu mbuya mona soko gendra gotubwateria nabono tuguska bosio tugendre hukumanya aya aene kiwe ase ritukeriga mwanchumo rigeria kuburwa ase ensemo eria ya kabira sabo rendi kurwa segeta sene kyabanya nyimbo kyanyanchwa ni gori tkoria rero baine kyobonya byobo tindi abwase babwatenya sore mebuko 10 ase nyombe ya mo ase busase kenyoro Kenya kobali location ya Nyaburure ward ya Kitutu Central ensemo ye bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii omukagero monene asobonye bwenya sore yo ni ganyara ko bakago chebichuko korende oyomo bwe sector ya bodaboda uyo kageire gutumika asobo sombi bwenya sore yo ni garache ko bakago ikigwa bosio bwekegambira asekeribu na nabe kwa byara sege kurege tindi kyarurwe ocha bari bonsi bakogenda mamincha nesege yigayo kurwania mario gayiga yogo tinde bunago tumanyo muri kito weekly forenge aba wisabo bolendi kurwa asegeta seni kyanyanchwa bakogwatira na nebyombe ao bakoragwa no sub county police commando Kisii Central Musa Imamai nigo bakorobonya byo botindi abu asababe kabyara enyasole mebuko 10 ase kenyoro kyanya kobalia kegotoka ase location ya Nyabururu ward ya Kitutu Central imeya sema yemuga kutoja South county ya Kisii abu ase yabusenia enyombe yemo ase chinsemecho. Last night at about 9 p.m. Our officers received information about drugs which had been stored in a residential house within Nyamatari. The arrested rider, he led them to the same house where more cannabis sativa was stored in. According to preliminary investigation that we have conducted, we found that the house is specifically used for storage and the supply of cannabis sativa. The officers found cannabis sativa stored in carrier bags, about 10 carrier bags. Kolengana na mo speedy Mamai nigo omukagirwa monene obwatiranirie na mamoti yo gotwara na konenya sore yo anyara gotama kolende omukoriro yo mo bodaboda oyo kagere gotumeka asoko irenya sore yo azichinsemo au abagakobeko byara. We are so far conducting investigations and we have arrested the suspect and we have other accomplices who may have been involved with the business alongside with him. And out of our investigation, we'll be able to present the arrested person to court. Nonyana boni go Mamai arure egekurugokia asa bone benyasore nakorere buna nigo barachikorirwa egetambukiro kieli chiko abuo asa tabire buna barabune serikali tibarigoche kwanchera abone bamariogo yogotindia kogendera gosiria na gosalia egesakum. Most of the consumers of drugs are our youth, and out of what we are getting here, the end product gets into the market where the youth are the major consumers, and that is a cause of our distraction that is causing to our youth, who are we consider to be the future leaders. Majority of youth are going to be destroyed, or they are going to suffer remarkable destruction out of consumption of drugs or even alcohol that we cannot allow to continue if we have to remain as a society where everybody is strong and is able to perform his duties as required.
bono ekere serikali egenderete kumunyokia na kumunyokania na abantu bali bakonia marioko yogotindia nigo yategere asa bananchi weneke buna nkuru bari kirobwati chindonge ekero amarioko yogotindia atogakanire gakonyakoni gwa chinsemo abo imense ya Kenya ingo reporteria Ensoko TV kurwa asoboka takati mu Chibosongo county ya Kisii ereteriane Wycliffe Orenge. Miamana burikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchira yobo ikero mwanchu muri gari atogoska bosio abasae niko bono basegetire kubeko mukyabo kwerika unencheremo yogo chia kwenyorera ebitoki Kingsley Hayimu niko bono anyare ko bawso yobwate kebago kyogo sibya chipikipiki ase kenyoro kyanya bondo ime ya isecha niko bono ha nchete ekebage kyokia yabona asengencho niko ge komo bwato kera hebitoki bikomkonya kwegenda ria sobogima bwaye niko bono anyare ko baga kuroko boria gochia sabara ikoenekia komo bwato kerobo konyi unencheremo yogo chia kwegenda ria semero berio ya yabona gotomanya muri kito Vincent Monda etaro yane gochise chekenyoro kyanya bondo monyerero kitutunot ni konkonyorana na Kingsley Anyimu Asuma we miaka 25 kare kebago kiaye kyo gusibia chipigipigi ekebago boigo agoteba akorera senga kiye miaka 5 na inde nigagisigete mono asengencho na kyoge kumuragiria Anyimu nigasiriti abeboli bae kare miaka emeke bunenchera yamoyo kuriyo bugimobo nigabegeto mukia aigambara bale ne para ya isecha miruka eliokone kyabuna talikorara nchara niga choleta saya esengencha machara ngene para Anyimu niga koerera unachagete kebageke egasieye no boremeru wangaste bwa besa zokoto twarende monto konya bona ngaro ikangase kwediger mapema tinchikoba buno muibirende ngase ukagerwo bekenyo asili tuko na bakonyora gicha kya chibese chimisato gososi kira chimisano ekaroli tukolire buya buna kibago kende yonsi ogokora nere nkonyora nari nemechando iyere getange kenene challenge mbotene yemo yabone yo bure marwe machine bono chikaseme chigo chikora egasiana ko ne bipira cyara bono ikakende nabayire geka bagenda bono ngo sabo yarende nyoro bokonyo bakayo ntakire gento bunere ni koti ne chibutiga ndi cyanga cyegasi chikwavu idobokenda Job Nyambo Kimukaya nigakurwe kenyoro kyairanya noyo more customer yaye ere nigasabire serikali amona barai au elibo beko kaboko na gusire kebago kyo musaoyo bunenjera yamoyo kumukinia na boigo kubwata abande amaboko umumuro yorana ro cyosibire pigipigi yane ekere pipi yane yabere nchafu umuro no mumuro ko rwanira sana kwansege ndege tanga gatike tukarenta kana akachake gasi yaye akagenda Nairobi tanyora gasi akaira naganya bondo gusibichi pigipigi igosubiri chipigipigi ase myaka 5 bono nja soko sabakwane ngo sabo mweshimiwa Chaveti Mukanya kundi mweshimiwa Nyaroro Doris Sidonya Toto no mugafa no itobo songo banyare ko makonya bamugurire masini none kere mbura yature asango jara mubere challenge nari sabo mweshimiwa Wito Chaveti Mukanya kundi na muratira mabati makega mubekere ke banansa ona gusubiriye pigipigi ne machine gwaka manje ku rocha ali egere nerta akore gasiana ne kuna kubugoria manje kera umwana oyo onyorere gasia yabeire nyinge nabakuri ko muntu ndo yomo umugwatisie gasia kogera nabone ke turege rocha nga pigipigi 7 nerto konya 3 subiri pigipigi aino na masaba ito go saba James Omandi Mwebeli ne customer yaye kurwa Embonga nigagutara obwale bwe kilomita 4 kurwa Embonga eligo cha gusubiri bwe pigipigi ere niganjire gasi yo musaoyo na inde nigasegetire na kubulia serikali inyora bamurabu naba elio kwenyorera ebitoki mumro yo korra akare pigipigi chire chinyinge kaiga abotoko ganyerera sana iro kanje bono naje taiga go sensa nani pigipigi chira iga chinyingo roje chinde chire kandro gore kany okabako mumro yo kaiga ngubate meaning kosina intu bana tobwate pigipigi na cheke bago yeito nano bokombe bwa utabwa getie tuba gosobo tieri bano toko imuki customer pigipigi kerenja bana intu mpaka usibie pigipigi umuntu bwesibie nali umuntu customer yare kolina so umuntu ro musafi kagokolera nigachikire kegorie geke tibachora gasi kolende be karakarie enjengo taibie bichane bie bike iko kiena boniga aba muraba bako batabwatie gasi bakolere skuru bachora na no bisi baguchikoriku eke bagoporo konyora ebesa gasi to chora gasi
baicha babwate cio mumuro yo gaiga na serikali abakonye banyore chimashini kwenyorera ebitoki ase obogima bwa bono gwika gwetome bwanche na kobeka omokia omonene ase kende yonsi ogokora otari na kende tari na gochora. Vincent Monda, Ensoko TV, Manga Isecha. Tukoskabosio mwanjo murigeria mukansero mukuru bw'etauni ya Bosongo uyu manyakaine buna hobaigwa nyakundi nikobona aboririe habaremi bari abakaba ke kwimukia egetambakiro kyo gosimeka ekagwa bune njira ya moyo gocha kwenyorera hebitoki goika emyaka yabo yobogotu kawo kwana ase chiabisi cha Gusi Coffee Farmers obaigwa nigoboiga kwanire ogokea kwendemero ase county ya Kisii abo asasa bira baremi abo babe bagosimeka ekagwa yabo asense mohi binagwa naboigo chimba gochabo heri batware emete menge yekawa naboigo kwenyorera engeria eisaine Constantino obaigwa iretari oborayo bokanza ngoro kwa batali cyanga ngosona nyakoe na atakire mosone mo simeke kawe korokoro 11 igera nyarona de kwa mabuyanere nyingora atolabia twaso simeka K7 igerendo na puro manta ne chile chindoro ese korokupurasil ese truchere amagenale nigo tokorwe kilo itayama yaonchore chikiro 7 chabe kahawa engia igo na batebiri tamera kahawa asengenjora yabere ligoli ande na batebi byonye tumaiti byonde ko research somo yako kulikuwa batali nyakoe abago someke na someta mane kawa paka stokoro ka likaling department no ama chando ya renge ya ruo bari go chiero kolio banta ito muntu go chiero ko ba bekiro buyamo na sana Tukoskabosio mwanjo murigeria henya gitari ya Bosongo Medical Center nigo yerobetie gocha gutwara hobobwenia bwabosa hasa maroire au abayigo goke yari goriria maroire ande gochakira rit kuri Jumatatu enya okwana n'Ensoko TV nigo bona abatenderi baomerana hasenya gitari eyo Rehema Chebeka nabayigo Samuel Nyambunde bagandire abantu obweso kyase obonge bunenchire moyo gocha konyora hobobwenia Marieta na nkuku Rehema Chebeka na ngukoli gasiga Bosongo Hospital nataka ukwanira nga next week ntokabwate customer service week abutogocha gushughulikira abantu bali babwate maruire mbali watu abaliganire moche gaiga erinde tobarwali mugweni bwa mbole tunto butokorwali bosa nebinde mbire bikabwata magori ali subsides atora enane like half price nebinto bunebyo ngobona mwesi pimwa mwaligani bumochiche Lieta Samuel Nyambunde umukoreri Bosonga bune marketing manager igoto gwetogia Bosonga asengenjo services chetonchire igoro ndobwato oncology na ende bone guchikobe cancer center tugukora research ndobwata ICU ndobwate ebinte ebinge ndobwate CT scan ndobwate chimashini radiology ndobwate kidney care ndobwate dialysis ndobwate ebinte binge togwetogeria na abanyagitari baito mbali basomete na ende ndobwate chi consultant chiri chigo chiara abantu baita igotogo cha Bosongo oborwe nga munyagitari oborire oborwe riogo tobwata marioga isaine sengenjo wiara na oncology center ndobwate lab enene kerege ndo togokora in house ndobwate mangana nga rusi samples mu rusi amanyi nga mutomisiko kerege ndo togokora in house nyagitari ya Bosongo togwetogeri nga oboeri bwito no buya services toko na utie saba na inchi abantu abange babere bagotogi services cheto ne chingia utwarorira abarwira abange bakoruga ke barura bakonda iskari bagenda baeneza bari ngiyanga obokoreri bwito no buya na into kubane lingambu ya mono na nde tokubarikani baitaga kerengaki Tukoskabosio mwanjo murigeria atoso ase chisemi aboroki wa grade gya gatano na limo na kiri gya kianda nigo bono beroberie gochigo chaka matemo manene hake jisea na boigo kepse achitariki 15 na ibere chomotie nyoiga
abaraikuru ase sekta yechisemi boige kiombekeri kia matem kia National Examination Council NEC nigo bono basi uri moroberio oyo asamagajo Hamitiani House ime omochi o Nairobi asabor ki wawetani milioni yamo bakageire gochia gokora amatem akepsea na boigo abande gwetani milioni yamo boigo gochi karansera amatem akejisea huna gotomanyo muri Kitolinet Nyambane. Ebodi y'amatemu amanene imeyense NEC yasioririe amatemu y'aboroki wa grade kia gatano nomo KJZ boigo grade gia kianda kepsea ayo arobeire kuchigo chaka chitariki 15 na ibere chomutenyo yiga goika chitariki 20 nomo chomutenyo 11 omwaka oyo. The inaugural Kenya Junior School Education Assessment will have a total of 1,130,669 learners. Another 1,298,089 learners will sit the Kenya Primary School Education Assessment, while 996,078 candidates will sit the Kenya Certificate of Secondary Education Examinations. The Ministry of Education and the Kenya National Examinations Council have been engaging with stakeholders from the registration period to ensure that the field administration is going to run smoothly. Okwana kurwa Mtihani House ensemo ya South Sea imeumucho Nairobi na abobisa kurwa sekta HSMI asebaragwa no CEO bwe body ya matemu David Njengere boigo omwaziri bwe HSMI Julius Ogamba asebarurege kurere ogetindigo cha ase abayibori bari barachigotoka bakwenana amatemu yoborimo naboiga barimu bari bakorenda amatemu kwenekya amatemu ayunko bare ayobwasioku. National examinations and assessments are an elaborate and sensitive exercise that require an effective multi-agency approach. The presence of actors from multiple government agencies here today signify the appreciation of this important reality. Jointly, we have to ensure that the administration of examinations and assessments strictly adhere to the established rules and regulations to safeguard the credibility of the entire process. Chingakie checho abobisa abo boigo nigo batebre buna amatemu ayo nigare yengencho mono ekogera niga guche kworokia obware aboroki wa barure. In fact, the examination period for us is a time we showcase the competencies of our teachers in examination management. This examination period is more unique than before, as tradition meets reforms at this critical point in CBE implementation calendar. This grade 9 will be sitting the inaugural Kenya Junior School Education Assessment this year. This is a commendable milestone that will see our pioneer CBE cohort transition to senior school next year. Arenayo omwaziri bwe HSMI boigo nigakwanira omogomo bwa baorokia bechi university oyogenderete asatebire ekina nigo kirase kigambero ekikego cya gotegererwa rit kuria Jumatatu nonya nabo nigamochiria baoroki gwabo ase ogotaikirana ase bikaro byokugayana omogomo yo. In anticipation of these guidelines, the University Forum had convened an initial negotiation sessions from 19th of September 2025 and Saturday 20th September 2025. Although those who did not attend the initial meetings, they have indicated their readiness to participate once the beacons are provided by SRC as stipulated in their letter of 16th of September 2025. Goripoteria Ensoko TV, Irietariane Linet Nyambane. Kabasio mancho morigeria hekia makiage siasa ya Democracy for the Citizens Party DCP nigo kiero beire bosibo bachorio bakyo bakagera kwane ki wachitari kemeronge bere na isano na ibere chumo tenye komena rimo mwako yega okwana samaga chamane ye kiamekyo bakorogwa no murayo boriga digashagwa nigo bono batebire mbare tayara sobo chorio bo na basabire abarwandire babo kwane ki siasa chomorembe na bige kyombe kerigete ne tobo chori ne chimbebe kya IEBC kwane kyo bachori bore bo bwasioko Freda Kerubo agotomanya senchira yo bekiran. Kenga oi! Kenga oi! This is our candidate for Magarini. Tingaki okwero bilia kogendeta kwene kigwa bosi wobochorio boke
Niga bwatani bekiama gia DCP basioria abarwaneria babo bosio bobochori obo. Dear Kenyans, we gather here today to unveil the DCP candidates for the various by-elections that we have in the country on 27th of November 2025. On behalf of our party, DCP, I congratulate all the candidates we have here for the bold step they have taken to this level. Gukwana Gachagua nigo airero kwigena kwae asoko enyorera obubui. Nonyarabo niga gokera bare batenenere nekiamekyo. Nonya magega yogotema guturubanigwa. Asensemende niga gokero gusirwa kwa bakenya eliokoenekia ekiamekyo ngogendera kere. We know majority of them have been offered bribes. Others have been intimidated. But we have people who are courageous and who have chosen to stand with their principles. I also wish to thank and greatly appreciate the people of the Republic of Kenya for their continued support of our candidates across the nation. We are certain that we shall carry the day in the areas where we have fielded candidates. The party will not spare any effort or resources to ensure that a win is secured. We shall be in every village, in every homestead, and we shall engage every Kenyan individually. Voigo nigaburia abarwaneri gotegerera abananchi chingaki chobokoreri bwabo. The greatest hope that our candidates will carry the day, and they have been actively engaging the people and listening to them, as is the philosophy of our party. In Magarini constituency coast region, we have a resilient candidate, Honorable Stanley Karisa Kenga. Maiga yokoegwa okoboko bene ni gomurwaneri Stanley Kenga agokera ogochoro kwae na kulira yokoligia chikura no mukia ilio kwenyorera ububui. Wakati milango ilipofungwa ile ngambo ya pili, hapa DCP muliweza kutufungulia milango, mukatupokea na kutukaribisha ili tujisikie kwamba tuko nyumbani. Siku hii ya leo tunashukuru kwa sababu mmepeana nafasi ya jamii ya Magarini tuweze kuwa kwa debe kwa hii by election ambayo inakuja tarehe 27 mwezi wa 11. Tunashukuru sana, na nataka niwaahidi tukiwa hapa kwamba tunaporudi mashinani sisi hatutalala. Tutangangana usiku mchana kuhakikisha kwamba hii kiti tunaileta nyumbani kwa DCP. Gachagua boigo nigo ali eira yogotenenera oboene eliokoenekia Stanley ngogambale. I want to ask the people of Magarini to reject betrayal, to reject the humiliation of their son by one William Ruto. They must do the right thing. They must also humiliate William Ruto by electing Stanley Kenga to be the MP for Magarini. Frida Kerubo, Ensoko TV. Mancho murigeria wikira guno tuikira omwerio bwa mayakoro Ensoko chinsa isato chidagika chitigarite ibere erage chinsa inye chia bono botukonko gwa kirambu yamonase ogosanga na intwe nabo igo bari bonsi bene kya kubwatiria amagana iga amaya ye kuru Ensoko chinsa isato oiga akurukwa Enoch Makori agotebanga nyarako bagiko toma amaika na goteba buno berega kubwatiria na mumuru mwabo Richard Nyakundi kurwa sensemo ya Musaraba Town. Musaraba Town yerate dia sere lakini ndembu ya mono Enoch na boigo ababwatani ba minaso kubwatiria amaya korwa Ensoko. Brian Achaka uyorenge maiga yechi kamera Felistas Kabendi na boigo director zaki KA chenkoro kwa Clinton ndigyo mwancho murigeria togo gandia obotukobia na boigo gendere kwego kene mirobiri gendeta sembeo Ensoko TV.